Бусалба стаг Ӏалашо ирсе хилар ду-кх дуьненахь а, ирсе хилар ду-кх эхартахь а. Амма оцу бусалба стеган ирсе хилар хир дац-кх Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаьхьавезчий бен, Делан Элчано бохург дарций бен, цо ма де бохучунна генаваларций бен. Цхьана дийнахь Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа стаг гина, шен пӀелга тӀехь дашо мухӀар долуш. И пӀелга тӀехь дашо мухӀар гинчул тӀаьхьа Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна пӀелга тӀера и мухӀар, и чӀуг хьа а яьккхина, дӀакхуьссина иза. Цо ала а аьлла: «يعمد أحدكم إلى جمرة من نار فيجعلها في يده». Аша цхьаммо хьаоьцур бара ало, аша цхьаммо хьаоьцур бара бегаш болу, бовха болу къеги. И хьаэцна шайн куьг тӀехь лелор бара аша иза. Яъни цунах лууш дерг хӀун ду аьллачул тӀаьхьа, дуьнен чохь нагахь санна ахь хьайн пӀелга тӀе а диллина дашо мухӀар, дашо чӀуг ахь лелаяхь, и бахьана ду хьуна, кхана догӀур долчу къематдийнахь АллахӀ Дала хьуна Ӏазап дарна бохург ду иза. И дешнаш аьлла цунна пӀелга тӀера чӀуг дӀа а кхуьссина, Делан Элча дӀавахана, Ӏалайхиссалату вассалам. ДӀаваханчул тӀаьхьа и чӀуг хьа а ца оьцуш, и мухӀар хьа а ца оьцуш, лаьтташ хилла иза, цхьана стаго тӀе а веана цуьнга аьлла: «Вало, и чӀуг хьа а эце, цхьа пайда бе цунах. Я дӀадухкур ду ахьа иза, я цхьанне дӀалур ду ахьа иза, иза цига Ӏилла хӀунда Ӏиллуьйтуш ду ахьа?» аьлла. И аьллачул тӀаьхьа оцу асхьабо аьлла: «لا والله لا آخذه أبدا وقد طرحه رسول الله صلى الله عليه وسلم». Делаца чӀагӀо ма йо ша, Делан Элчано шен куьг тӀера хьа а эцна, шен куьг тӀера хьа а даьккхина, дӀакхуьссина долуш долу и мухӀар цкъа а хьаоьцур ма дац ас, аьлла цо. Оццул чӀогӀа Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муьтӀахь хилла и асхьабаш. Цундела дуьненахь ирсе хилар, эхартахь ирсе хилар кхочуш хилла оцу асхьабашна.